asenok nem tajungtiba anogo, tatem maka asenok nem, bentetakba tenüng nung, ne tatok taoji meshir, ne den jungtet tajangma, menen masü indokja, alima pa indokja, ne takok nung senzükja, alima pa indokja, ne takok nung senzükja. Menen asangtsü aru, na onok rongnung tena, ne kidangi arudang, onoki na ngudakja. Kotak takümji yongtsü, onok nemji dang tajang. Kotak takümji yongtsü, onok nemji dang tajang. Asen arogo nung, tanabuba deobar shia, shirangertem atema asenoki sarasadem nung bilemteter, anungji tanü asenoki shirangertem koi naka lir parnok ajak atema sarasademdi, sarasademer. Temeshi Tsüngrem, na ozü tiyanglur, ozü temoatsür, ozü tekümzüker. Tsüngrem temadak Tsüngrem, kibur temadak kibur. Na onoki külemer, nenem tenüngsang tetushi konang ajak agütsür. Kibuba Tsüngrem, iba lima nung nai onok na mesükba nung yanglua, iba lima nung liaotsü, Kibuba nai onok moatsüogo. Iba lima nung liaodang onok meimchir alishi, Kibuba Tsüngrem, yamaji tia jenjang balala nung, alishi nung timtem ajurur, Kibuba Tsüngrem nai item ajak meteta lir. Kibuba ne chirtemi timtem balala ajurudang, khuret balala ajurudang, ne temeim tali jangja metetba mapa ka südakjang. Tanü ne chirtemi adianutem koinaka alishi temang nung timtem agi tonger, hospital balala nung pei kidang aser yamaji Kibuba Tsüngrem alishi temang nung khuret bener lir, parnok ajak asoshi onoki bilemteter. Kibuba Tsüngremi tanü temeshi amungnü bilemteta pei yipten nung aser yamaji shirang yipten nung alidang, Kibuba Tsüngremi parnok ajak nem taneptsü agüjang, anisüngzüka agüjang. Alishi temang nung ayakua atendang, tanela nung temoatsü anguba mapang ka südakjang. Kibuba Tsüngrem, nai moatsüba alima mozütem koinaka lir, doctortem koinaka lir, teyari balala bushirtem ajak nung Yisu taochi tena taneptsü angutsü, Yisu tenüng nung taneptsü lir ta Kibuba ne chir shiai, pei taküm nung ajangshitsüsa Kibuba Tsüngremi moajang ni. Kibuba Tsüngrem nai moajang. Alishi temang nung timtem akasa, tanela nung anogoshia tasen kümshia, tanela nunga alishi nunga taneptsü angutsü Kibuba Tsüngremi moajang. Yamaji khuret bena lir, mulung sentsü nung khuret bena lir, shisa bulua lir ajak nem Kibuba Tsüngremi anisüngzüka agüjang. Ne chirtem ajak külemi longjemer, adianutem alishi nung timtema lirtem, manemertem ajak asoshi Yisu tenüng nung taneptsü temoatsü meshia sarasademer, Oba nai kodem longer yamaji dang sa. Amen. Naga lima Khrista asoshi, temeir jangka 900 tenem sürdi. Naga nübur ajaki agizük, Aoli Khristan lanurtem longjemer. Tekong tenemtsü yima ajanga, rishi kangshi timtem tulu ajuru. Kechiyong aji oda ataloktsü, asen Naga lima kin telongjemtsü. Iba yimyim tulu osangji samoktsü, Naga lima Khrista asoshi. Atangji aser züngpong inyaktsü, Naga lima Khrista asoshi. Naga lima Khrista asoshi, ozü taküm ina tsüngdang mokremdi. Ali tatem tashi nü osang bener, ne yimli bilemi nang sayutsü. Tesamaba kin tentang ashitsü, tesüngmangtsü Yisu yimsü amangtsü. Kechiyong aji oda ataloktsü, asen Naga lima kin telongjemtsü. Iba yimyim tulu osangji samoktsü, Naga lima Khrista asoshi. Atangji aser züngpong inyaktsü, Naga lima Khrista asoshi. Kechiyong aji oda ataloktsü, asen Naga lima kin telongjemtsü. Iba yimyim tulu osangji samoktsü, Naga lima Khrista asoshi. Atangji aser züngpong inyaktsü, Naga lima Khrista asoshi. Atangji aser züngpong inyaktsü, Naga lima Khrista asoshi. Asen tianglur Tsüngrem tenüngsanga, tanü tashi July 12 Tsüngremi moaja asenok ajak ania aruba asoshi, Tsüngrem nem tenüngsang den tetushi agüja, Yisu Khrista temeim salem amangba purtem ajak dangi abener, aser tanü ya ABAM otsü nung küm 100 ajungba mung tenüng nung Clark Theological College 1972 tenzükba tanü tashi iba temoatsü nung küm 148 tashi ania aruba anogo mung Clark Theological College Sunday ABAM ajanga talisa Nagaland ajak nung amunger aser iba sentong nung shilem agi arurtemji John Desai, aji acting principal ka ama mezüng inyaka aruogo, Reverend I. Anang Longkumer, aji principal inyaka liogo, Reverend O. Alem Longkumer, O. Alem pa tenzüka principal sa inyaka arogo, Reverend Doctor Teka Temjen principal liogo, tang teinyakdak Reverend Doctor Mar Pungun melentepa aruba nung Clark Theological College kanga dang takok ngua anir aruba ajak asoshi pelar. Aser nia 1982 nungi 1986 tashi nungzünga graduate asüba nübu ka lir. Aser iba temoatsü nung tanü Clark Theological College anogo mung nung shilem agitettsüsa moatsüba ya koda jangratemtsü koda tesüngmangtsü ta Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Iba osang tulu bener marudang, idaki ABAM Women Ministry ajanga osang ka arua lir, aser iba osang ya asenok den tamasa yamai lemsateper. ABAM Women Ministry ajanga lim arogotem ajak dangi sarasadem onük kar yoka lir, aser iba onük ya July 14, 2020, Tuesday anogo pei kidang dang munga sarasademtsüsa asoshi nungloktsür. Kija kibong shiai item anogotem wadang nung kanga dang tetsütemi shilem tulu agia sarasadema arudagi, ano iba sarasadem ya 4 baji ata nungi 6 baji ata tashi July 14 nüji sarasademtsü asoshi osang lemsateper. Anungji item sarasadem onüktemji asenok DABA network nungi yoktsü, anungji asenok ajaki item ajakji bushitepba agiaotsü asoshi tetsütem ajak dang ayongzüker. Tsüngremi maneni iba sentong takok ngudakjangma. Anitet tapu 2, tukong 11 nungi 15 tashi asenok den ni yamai azünger. Mosa tain kümer, kenü pei nübur rishi kangshiba reprangdangtsü ao. Pei adianu Ibri nunger ka dang Ijip nunger kati zükya angu. Mosa iba meketa reprang, aser kodang pai nisung shinga mangu, pai Ijip nungbaji tepset aser lisem agi ya banga yutsü. Tasüngji, pa arudang Ibri nunger ana raratepia ano Mosai sa angu. Aser tai inyaksangdang Mosai ashi, kechiba nai ne metemer dak azüker? Nisungba jagi langzü, shibai na onok madak yimsüsür aser o bendanger ka kümdaktsü? Ijip nungba tepsetba ama to nai nia tepsetner asü? Idangji Mosai tsübua pei sasa ashi, ni inyakba mapa to nisungtemi meteta tokogo. Kodang chubai ya angashi, pai Mosa tepsettsü bushi, saka Mosa Midian limai jena ao, idakji ali aser pai tsübu ka anasa amen ta otsüji ta züluyonga tua lir, aser talisa tatem tashiji kodang asenoki züngyonga odir, iba tetenzükba Israel kin Egypt lima nung koda liasü, Ibri nunger koda liasü, ibaji asenoki tali angatettsü. Ibaji sür külen Mosa taküm Midian limai Mosa küm lir shi alidang, kibong kümer tanur tebur ana tashi süa alidang, Ibri nübur anitettsü asoshi taküm Tsüngremi Mosa jatet. Midian nunger ya Abraham nungi jakzükba nüburtemsa lir. Kodrai asobatem Lipok 25 nungi ko 1 ajanga kodang züngyonga aludir, ibaji asenoki tali angatettsü. Mosa tetsü tamang aser shisa taka ajanga, lai asoba jabaso Mosa ita asem tashi shinga nema memetetdaktsü mima bentsütet. Kechiyong iba mapang nungji Ibri nunger kanga renatok nungji, Ijip chuba Pharaoi ozüng agüja Ibri nunger tebur jano küm 2 tekübok ajak tepsettsü ozüng agütsü. Nusu yarir tashidang ozüng agüja ibaji tepseta indoktsü renem. Saka Sifra aser Pua nati langzübaji Ibritsürji Ijiptsür ama masü, parnok kanga tekümdang. Aser jereprer onok matongdangi parnok sasa benteta toker alir ta anitet tapu 1 tukong 19 nung shia angutsü. Yamaji Mosa tetsü shisa tamang ajanga ita asem tashi mima bentsütet ajiser mokoktet nung mima aliba Mosa tetsü tajungi tanurji Ijip chuba jala ajanga lar tanur akümtsüsa renemtsütet. Mosati shiba Miriam ta ajar la ajangasa jembizüka Mosa tetsü dangisa tanurji bener arutsü aser Ibri nübur taküm tamangba aser süba liba taküm nung sayuteta mesütet. Kechiyong tetsü tasa tajungi tanurji kümzüka inyaktsütsü mechi tanurji tsütok meloka nung inoker ayong kümanasa rongpang nenung toktsür oji nungi ti Miriam ajanga mi ta nüka toktsü. Kodang Pharaoh jala ayong nung tzü chikotsü aru, aser la kilitsürtem den ayongküm nung senzüdang aoksa lai tanurji angu. Aser kilitsürtem yoka aji bena aru, aser tanurji jepa alidang ti chubatsür dang asüngdang, na asoshi Ibritsü rongnungi nü bentsür ka bushitsüteti? Hai oang aser anir arung. Miriami tanur tetsüjisa jar aru. Chubatsür shiai ashi, iba tanur ni asoshi nai tain maküm tashi bentsüjang, aser ni ne nem ta agütsütsü. Yamaji Mosa taküm tetsü tasa ajanga aji sayu bentsütet aser kodang pa tain aküm Ijip chubatsür nem bener oa agütsü. Mosa taküm arishi 120 tashi liasü, Tazüng Konem 34:6. Item küm asadangdang asenoki Mosa taküm nung atalokba otsütemji küm 40 shiba aji Egypt lima nung liasü, küm 40 shi Midian lima nung aji teku san nüka liasü, aser küm 40 shi pai Egypt nungi Ibri nunger anitepba otsüji tesüngmangtsü asenoki azünger. Nübur aikati memeteti liasü, ano taküm pa küm 40 shi asüdang, ano küm 40 shi Midian lima teku Jethro san nüka liasü, aser küm 40 shi tsüngda Mosa lenisüba wadang Israel kin Egypt lima nungi anitet ya BC 14 and 13 century mapang ka nung ataloka liasü. Tanü Israel kin koda timtemaka taküm Tsüngremi koda takok nung mesamadaktsü ajungketer, iba den metemdanga asen Naga kin talisa asen nüburtemi koda shilem agiteper Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Asen nüburtem yimo yimna anemtepa tekolak bushitepba agi sünger. Tetsübu ayip majang makamai tia nung tang lia alidang, 1872 December mapang asen lima Mulung Kimongi Doctor A. W. Clark osang tajung kuli sa atutepa ya tesüngmangtsü mapa otsüji lir. Aser iba nungi arogo otsü tenzükba tanü asenok idakji nokdaka lir. 1918 Naga nunger Club ta aser German tawai aortemi arua iba Naga Club ya tenzük alima otsüji reprangdangraba. First World War mapang kati ka memetetepi aliba asenok kati ka metetepa kin longjema alitsü nüngdaker ta tangatetba nung iba Naga Club ya tenzük. 1929, 10 January nungbo British government dangi representation ka zülu idakji Simon Commission ta ajar, aser ibaji asenok nüburtem asoshi mezüngbuba koda lia aotsü khuret lemsatepba British government den lemsatep. Naga Club nungi 1946 NNC kümteta Naga National Council iba telok nung lenir balalai anir arur. A. Z. Phizo lenisüba nung 1951, 16 May Nagalima nung Miyong nem sentong agia liasü. Iba nung asenok tsürabur ajak tena lir, plebiscite ta jembiba ya. 1960 tashi nungbo A. Z. Phizo lenisüba nung Naga nunger tebilemtsü internationalize aküm. Talisa iba Miyong nem nungi item wadang ajakji adok. Külen arogo wadang reprangdangra 1952 Reverend Rikham ajanga Tsüngremi asen nübur dangi revival yok. Saka ano arogo wadang jenti nung tasen temelenshiba jenjangji mangateti anemtsüsang tenzük nung arogo nungang telemsa adokdaktsüba otsü nung lir. Indian Parliament election 1952 aser 1957 agidang asen nüburtemi shilem magitepba otsü nungji lir. 1st May 1958 asen lima tensa mapang tamajungtem nung Aoli Khristan lanurtem merangba arogo asoshi mungdang ka Changtongya nung liasü. Aser iba mapang telemtetba jenti nungi Nagalima Khrista asoshi ta tayongzükba nung telemtetba ka agia, iba osang Naga kin ajak dangi bener aotsü pangjemtetba asenoki otsü nungji angur. Aser iba osang telongjem pangjemtetba ya Moya Lima, Sema tribe leni, itemi aotsü lemtet. Par ti ya Ongba Yimtiba tenzüker, Reverend Taku Süngbar kidang senteper, mi ita tenet nü lemtetba amaji kuli asütsü Aizuto yimti bushia ao. Aser Sema yim sema aoba mapang, Meghalimai nung Indian sepaitemi parnok pur anir Kohima tashi aodang nüburtemi parnok ya arogo kuli sür temanga ta kuli tajung agütsüba ajanga chiyok. Timtem tazükba rishikangshi ajuruaka Nagalima Khrista asoshi ta noktaka inyaker tema ta nüburtemi aser government-i meteta aru. Aser ajiuta tanü asenok ya lir. Tsürabur süngjem kaba jamir. Ongba, tanü tashi pa dang taküm lir. Pa jala, pur senla, aser semchir anati ken tajung ka asenok nem tanü tenzüogo. Parnok dang kanga dang pelar. Aser iba kuli tajung tanü mesamai lir ni ta jala aser semchirtem ajanga kuli tuluji asenok den maneni lemsateper. Item parnok taortemji tiji yamai liasü. Tsüreptsüba Maya Niken, Tarep Yangba par asem ya Mangmetong nungi lir. Reverend Longkok Kiba, asen Taba ex-pastor, Aliba nungi liasü. Likok Yangba aser Mejung Lepten, Longsa arogo nungi liasü. Süngjem Kaba aser Reverend Taku Süngba Ongba ta asen lima National Movement tulu tenzüker aliba mapang lanurtemi telemtetba tulu akir inyaka aoba tanü iba osang tulu tayongzükba mamateter. Hao parnokbo tazük temerenshi tulu ajurugo. Saka tanü iba osang tulu ajanga asen den teti jembir aser iba tayongzükba nung metenloktepa Nagalima nungi tanübo missionary meter yoktsüba telemtetba nung lir. Nagaland Baptist Church Council Pfutsero Convention 1977 October 13 nungi 16 nung alidang renemba mangdang nükla ajak Tsüngrem taochi leniba nung ataloka odagi. 1963 1st December Nagaland State angu. Aser 1964 mapang nungi election agia arudagi. Iba mapang state angutsüba mapang asen lenir karibo iba statehood nung kin balala anioktsü meranga senzüko ta sa angazüker. Saka temulung süa mapa mekümtet kanga dang tanü asenoki sasatsür. 1964, 6 September, Assam Governor B. B. Chaliha, Jayaprakash Narayan aser Reverend Michael Scott nunger asen limai arua, Nagaland nung Peace Mission tenzüktsü. Kanga dang nüburtem, tia timtem, tok rongnung aliba mapang, asenok arogo nungi teyaritep yimya balala ajanga, alima kini meteta iba sentong tulu atalokba Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. 1975, NNC den kar den, Shillong Accord ta ser ternemba ka nung sign sütepba bilemteter. 2015, 3rd August, India government tensa ternemba ka chairman Isak Swu aser Th. Muivah General Secretary nati sign sütepba ayu aser iba tangatetba nungji tanü Naga kin koda kongya oer item sign sütepba nungji lidaki. Lanu putu unemployed tebilemtsütem, backward tribe, 30% reservation sentong iba ama ya küm koi koba tashi ka nung aotsü ta aiben tanü Khristan yimsü arur 148 küm jaja aodang, asen nüburtem talisa iba lockdown ajanga city balala nungi mapa inyaka alibatem meyipa ano arudang, Nagalima sasep nunga mirjang metsüshi talila mesüra lanurtem aika unemployed lir. Aser iba mapang asenok koda lemsatepba, inyaktepa otepa ya shisadangra koda asütsü ta asenok lenirtem danga tasüngdangba ka aji nibo bilema asüngdangner. Koda reservation nung tazüng ya aotsü, ano Nagaland Public Service Commission ajanga reservation nung shimtsü, backward tribe nungi shimbai koda ser forward tribe anir aotsü, koda nüburtem tejakleni anitsü, gazetted officer mapa penloker asen Naga kin tesüleni aoba ya item tebilemtsü ya ka asütsü akok ta nibo kesasa aiben question aser ya mokokmin tashi mai kar dang alira tatok agüjang nenoki melenshia kia. Saka sa lanurtem tanü tejakleni aotsüba mapang, iba tayongzükba nung Nagalima, Khristan lima, yimji yimjung aser Tsüngrem kuli asütsü asoshi tayongzükba tulu nung iba Clark Theological College Sunday amunger ta asüdang, Call out for the great harvest na, alurutsü jenti atema jatepba pur, item rongnung asenok ajak tenali nung asenok ajaki item asoshi kanga dang shia lanurtem asoshi bilemer. Asen Naga kin tesüleni aoba ya item tebilemtsü ya ka asütsü akok. Telemtetba ka agitsü joko mapang tongja tongogo. Asen Aortem yimli parnok 11-i koda bilemer item tebilemtsü ya atema kanga dang shisadangdaktsüner. Pei agitsü, pei ajitsü, ni, ni ta dang bilemba ajangabo asen nüburtem atema lendong renemtsür dang kaka asütsü akoka na ta teti shisadanger aser yimlitem dang masü, Aokin bureaucrats tem, technocrats tem, asen lanur asoshi tejaklen lenmang sayutsü, mangdang sayutsü koda tongtibang. Aser iba ya tang 2020 lir, 2025 tashi nungbo, 2030 nungbo, iba backward tribe reservation ya sürbo malitsü ta, telemtetba ka pusa bener aru nung kanga dang ajungtsü ta kü tebilemba. Ochi agi nenok nüji kümdaktsütsü. Johan 3:37-42. Johan 8:32. Yisu ya asenok ajak asoshi ochibaji lir. Yisu Khrista taküm Tsüngrem ajanga asenok koda moatsür kümzüker ya asenok ajak asoshi. Tanü Clark Theological College Sunday amungdang tayongzükba, tangazükba tulu agütsür. O arung, asen ketangsüba wadang ya kenleba reprangtepdi shiba südir saka, lenia kilir taküm kaka akümtsü, koda tebur tajung aser temoatsüba. Tsüngremi maneni dang moajang, koikati shilem agiogo, kanga dang pelar, talisa praise and worship choir master akok kia nir külen, Temjen Jamir, Yanger Kicho, Lanu Aier, Por Senla Jamir aser Asenla Aier, parnoki kanga dang junga shilem agitsüogo. Mr. Dali Longkumer, asen taba music director ajanga kongki kanga dang junga temtsüogo, pelar aser ano adianutsür Por Senla aser Lar Jala nati kanga dang shilem tajung agitsüogo, pelar. Tsüngrem tenüng sanga asenok den ano maneni Clark Theological College anogo mung amung asünungji Reverend Doctor Teka Temjeni ya mesemba ken ka sa tatem küma atentsü aser sentep tembangtsü. Iba item aso lima, tebur tajung na tatene, Khristai talangzükba lima, o koda ibayanger. Khrista aser kü linen, merentsü tak inyakdi, temenen mapa toktsüdi, Khrista kangkia pudi. Shia, shia, teküm teter, shia, shia, tesülener, shia, shia, teyimla lir, Khrista den takokba lir. Aoli lalu asen sürtem, arung arogo tenzükdi, asen aolima tenzüktsü, tenlati asen taküm. Khrista aser kü linen, merentsü tak inyakdi, temenen mapa toktsüdi, Khrista kangkia pudi. Shia, shia, teküm teter, shia, shia, tesülener, shia, shia, teyimla lir, Khrista den takokba lir. Mojing mapa temanema, nüktapang tai anema, mojing mapa teminyakdi, asen li ajungketsü. Khrista aser kü linen, merentsü tak inyakdi, temenen mapa toktsüdi, Khrista kangkia pudi. Shia, shia,